Nos ta sumamente contento cu a traves di bo canal Cafecitos TV nos por duna bo e oportunidad di comparti un programa di informacion riba salud. Un programa cu ya tabata conoci hopi tempo den e canalnan regular y cu awor aki nos ta bay haciele a traves di e rednan social pa tin na bo alcance informacion tocante diferente temanan cu ta preocupa gran parti di nos poblacion en cuanto nos salud. Den e programa djawe nos ta bai comparti un conversacion cu nos a realisa algun tempo pasa cu Dòkter Michel Berry. Dòkter Berry ta splica nos tocante di un tema di gran preocupacion. Tur aña nos ta comparti campañanan cu ta ser realisa pa concientisa riba cancer di pecho. Un di e tiponan di kanser mas konosí den nos komunidat i ku ta mas preokupante, foral pa hende muhé. Den e kaso akí, Dòkter Berry ta splika nos e insidensia, e frekuensia, e kantidat di kasonan ku nos ta konosé na Kòrsou. Ora ku mi tabata studiando, esei ku mi promé ku mi a kaba mi spesialisashon di aña aña 96, E frekuensia tabata rònt di kada dieskuater hende muhé ku ta sufri di kanser di pechu. I esei a bira na mitar. Esei ke men di ku awor aki unu kada seis hende, shete hende muhé ta haña kanser di pechu. Kòrsou komo parti di mundu no ta forma niun uitzondering den esei, e ta un parti, no niun eksepshon. Ta un parti ku nos tambe ta mira esaki na Kòrsou ku tin e mesun insidensia ku tin mundialmente tin na Kòrsou. I asina ta ku e trabou a bira mas tantu den tratamentu di hendenan ku kanser di pechu, pero mas importante ta pa bo por haña di nan na un begin stadium muchu mas lihe pa asina ku bo tratamentu tin mas sukses pa ku e hende muhé, pa asina ku bo por krea mas hende muhé ku ta keda na bida despues di un tratamentu di kanser di pechu. Semper ku nos ta papia di salú, nos ta papia di nos slogan ku ta Prevenshon ta bo desishon. Ta un desishon di kada un di nos. Lamentablemente, e ora ku nos ta papia di prevenshon, nos ta papia di temanan ku realmente tin e posibilidat di prevení i ku aunke riba salú nunka nos por papia di un shen por shento di seguridat, den e kaso ku nos ta hiba un lifestyle, un estilo di bida responsabel pa loke ta movishon, komementu, etcetera i e kontrol di nos estado di salú periodikamente tòg tin malesanan manera por ehèmpel kanser ku nos no por papia definitivamente prevenshon. Pero Loke sí nos por hasi ta, a base di un estilo di bida saludabel, purba di minimalisá e riesgo di okurensia di e tipo di kanser aki. Prevení, Mi ta kere ku manera hopi kanser di di ku tin na nos kurpa ta Kosnan ku informashonnan ku mi ta kere ku nos ta nanse kuné pa un parti. Un parti genétiko ku nos tin komo informashon den nos kurpa i pa un òf otro motibu ta sali na ekspreshon durante di bo bida. E parti di pakiko un ta sali na ekspreshon i e otro no, esei ta un kos ku no ta no ta no ta un nos no sa ainda na mundu spesialmente kiko ta e key factor ku ta kousa ku e ekspreshon ta bini. Ta asina ta ku tur kanser mas trempan ku bo por detektele, mas mihó bo por tratele i asina ku bo ta hisa e chèns di survival pa un pashènt aun mas tantu. Nos a kombersá ku Dòkter Berry tambe tokante e parti aki di prevenshon. Nos ta konsiente ku prevenshon no ta tur ora na nos alkanse, aunke nos ta purba di keda leu for di sierto malesanan, nan ta bati na nos porta Tòg, awo e parti di prevenshon i espesialmente riba kanser di pechu, kon por ta posibel ku despues di tantu tempu di investigashon, ku tantu adelanto teknológiko, nos ta konosé asina tantu kaso di kanser di pechu? No ta ku tur kanser bo por detect trempan. Simplemente por ta pa e órgano ku ta den dje òf pa e lokalidat ku e ta den e órgano. Pero kanser di pechu ta un kanser ku Ke aparatonan ku tin ku a wòrdu developed den siglo pasá ku ta e mamografia ta i mirando ku e mamografia a digitalisá den transkurso di aña ochenta nobentanan a bira e tool nos ta mira e golden standard pa detektá kanser di pechu trempan. Awor. Pa bo por detekt'é trempan bo mester di un sistema pa un manera un bevolkingsonderzoek kaminda bo ta repetitivamente bo ta via di bo bevolking via di kranshi ku bo ta haña e gegevensnan di e pashènt e edat met name kaminda bo por screen na e edat spesífikamente anto asina ei bo ta trempan i no wara te ora un hende ta fula un kos sinti un kos anto p'e bai su dòkter di kas anto dje manera e bai yega na un spesialista pa bai detektá ku tin un kanser di pecho. Anto e manera di e bevolkingsonderzoek ta buta ku bo ta detect hopi biaha un kos trempan i asina ku bo por hiba bo tratamentu trempan i asina skapa un bida di un hende i trat'el manera debe ser. Ora ku nos ta papia di kontrol, ora ku nos ta papia di prevenshon, no solamente esaki ta enfoká riba e tipo di aparatonan ku nos tin, e kantidat di entidat ku nos tin, paso nos ta keda responsabel. Nos por haña un karta den nos buzon kaminda nan ta invita nos pa bai hasi un kontrol. Nos ta haña jornada di salú konstantemente organisá pa diferente entidat i tin biaha nos no ta duna oido na e yamada. Pero den e kaso aki Kòrsou tin sufisiente entidat i tin un maneho ku si nos mes ta sòru pa preokupá i okupá pa nos salú, mi ta kere ku nos por haña e tratamentu nesesario promé ku ta lat. Mi ta kere ta falta di sabiduria na un banda, falta di manera ekonómiko sèn a buta ku hopi biaha e kos no a wòrdu organisá riba nivel nashonal. I mi ta kontentu ku algun aña pasá Professor Pinedo pa menshoná pa menshoná e hòmber i dun'é krédito pa lokual ku el a hasi den nos komunidat pa via fondonan ku Banko Maduro a logra di lanta un fundashon prevenshon kaminda einan a buta aparatonan a eduká hende laga nan bai Hulanda zowel e spesialistanan lokal e radiólogonan lokal ku tabata interesá, anto asina e akreditá nan spesífikamente pa por yega na saka e potretnan i pa interpretá e potretnan tambe pa asina nan por detektá e kansernan den un komienso den mas mas e early detection manera nos ta yam'el. Mas early detection ménos plaka bo ta bai ta gasta, pasobra mas di bo trata un hende no solamente bo ta hiba un hende bo ta hiba bo salú riba un nivel muchu mas haltu riba plan nashonal, pero tambe bo ta trata un hende. Bo ta trata un hende muchu mas trempan, ku esei tambe bo ta skapa sierto sèn i bo ta hiba un hende bèk. Hopi biaha ta hende muhénan yòn hib'é bèk den su sirkuito soshal di labor, kaminda ku e por sigui traha i laborá i kontribuí na e kas di e mesun gobièrnu. Normalmente, semper ora ku ta papia di kanser, nan ta papia di un malesa ku hopi biaha ta hereditario, herensia. Nos entorno familiar tine den nan celnan y kisas nos ta riba e lista como un posibel candidato pa adkiri e malesa cu paso di tempo, si acaso nos ta duna espacio pa e triggernan cu por ta ta trece e malesa mas cerca di nos. Sin embargo, nos a consulta cu Doctor Berry si ta posibel cu no solamente a base di herencia, pero si tin factornan cu ta yuda pa asina adkiri e malesa di cancer tambe. E cancer di pecho ta un cancer multifactoral cu casina cu nos sa cu por ehemplo sobrepeso ta un ta un gran contribuidor negativo, dus esey ta hisa bo chens cu bo por haña cancer di pecho den bo bida. E hecho cu nunca bo no a embarasa tambe por por haci esey. Por lo demas ta cu tambe den bo famia bo tin mas cu un famia di di directo, entonces esey kimen di cu bo tin mas cu un ruman muhe cu tambe a sufri di cancer di pecho tambe ta hisa bo chens cu bo tambe por hañ'el den transcurso di bida. Esey ta eigenlijk e factornan. ku ta bini ku ta añadí den nos bisa e bepalende faktor ku por ta e ta bini na ekspreshon serka un hende muhé. Mayoria di biaha ora ku nos ta papia di kanser na pechu, kanser di pechu, nos ta pensa riba hende muhé. Obviamente ta un kanser masha konosí den hende muhé, pero nos a konsultá Dòkter Berry si tin e posibilidat tambe ku hende hòmber por. kontraé òf por desaroyá kanser na pechu? Hende hòmber tambe por haña kanser di pechu, ta hopi hopi eksepshonal. E ta masha masha tiki, mi no sa e sifra i insidensia fo'i mi kabes, pero e ta un kos hopi eksepshonal. I na Kòrsou den e binti añanan ku mi ta traha akinan, ami a mir'el den mi práktika pa serka dos hende hòmber so. I por konta ku mi tin sigur un kuater pa sinku hende muhé semanal ku ta bini ku kanser di pechu na mi kantor. Esei ta konta pa mi mi práktika so. E ora ya kaba bo tin un idea kon e verschil ta den insidensia entre di hende muhé ku hende hòmber generalmente. Shonnan dje forma aki nos a ofresé bo un klip informativo riba un tópiko asina importante manera kanser na pechu. A traves di nos sekshon Ban Papia di Salú keda pendiente pa mas informashon. Ki ora ku ta subi riba nos kanal Cafecitos TV riba YouTube. Hasi semper uso di e kampanita, dun'é un like, suskribí gratuitamente riba nos kanal i tin e oportunidat asina aki di kompartí masha hopi temanan di interes.